สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the Coding Session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนทำความสะอาด JavaScript ของเราครับเพราะว่าตอนนี้ดูน่าเกลียดมากมีหลายวิธีที่นี่และดูไม่สะอาดและเราจะสร้างฟังก์ชันช่วยในอนาคตด้วยครับ so ผมอยากใช้ฟังก์ชันเพราะว่าทุกครั้งผมจะอยากสร้าง element จำเป็นต้องใช้ set attribute so สร้าง element set attribute สร้าง element set attribute ผมจะสร้างฟังก์ชันเพื่อทั้งหมดนั้นในข้างบนครับ so จะสร้างฟังก์ชัน create element และข้างในนี้ผมอยากใช้ tag element type คืออะไรเพราะว่ามี div ที่นี่มี h1 ที่นี่และมี button ที่นี่เราอยากใช้ทั้งหมดใน tag ได้ครับเลยมี class name ถ้าเกิดว่าใช้ class จริงๆ class เป็นคำศัพท์เฉพาะไม่ได้ใช้คำศัพท์ class ตัวเองใช้ class name และ class name คือสำคัญเมื่อไรเราจะทำ react ในอนาคตและ class name ผมอยากใช้ attribute ด้วยครับโอเค so จะสั่ง const ele และ document create element ใช้วิธีนั้นธรรมดาได้ครับและใช้ tag ข้างในนี้ครับso we'll console.log ele และข้างบนที่นี้ผมอยากใช้ console.log create element และผมอยากใช้ div และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so now we have a div tag here และ console.log มี div tag ข้างในนี้ครับ so let me get rid of all these other console logs ผมจะลบนี้ผมจะลบนั้นด้วยครับ and so now we're left with div and undefined ทำไม undefined เพราะว่าไม่มี return so ถ้าเกิดว่าเขียนที่นี่ return ele เราจะเห็นว่าทั้งสอง div alright cool so ข้างใน div ผมอยากใช้ class attribute ด้วยครับเพราะว่าผมอยากใช้คำศัพท์ class อันนี้เหมือนกันกับ class ที่นี่ครับ so it's the same as this class same as this class เป็น attribute so ใช้ class ข้างใน quote ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่มี quote มีปัญหาถ้าเกิดว่าเขียนธรรมดาแบบนี้ oh no จะเปลี่ยนไปถึงclass เป็นfunction or class เป็นวิธีข้างใน JavaScript ไม่อยากใช้วิธีแค่อยากใช้ text string และมี attribute ข้างในนี้คือ let's just do a this attribute row or column ก็ได้ครับและข้างในนี้อยากใช้ ele.set attribute class name และ attribute และถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้นมี div มี class และมี this attribute row column ทั้งหมดก็ได้ครับอะไรก็ได้ข้างใน class name so what we're going to do is สร้าง div row so จะลบทั้งหมดนี้ได้ครับ so I'm going to get rid of all of this again so จะลบทั้งหมดนั้นและสร้างนี้ใช้วิธีฟังก์ชันข้างบนและถ้าเกิดว่าผมอยากใช้วิธีใช้ multiple classes ข้างในนี้ผมอยากใช้ array ข้างในนี้และใช้ style และใช้ข้างในนี้ใช้แบบนี้ so style จะมี row column จะ class จะมี this attribute แต่จริงๆผมอยากเปลี่ยนไปถึง this will be a row และนี่คือ border 2 pixels and red ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะมีปัญหาครับเพราะว่า fail to execute set attribute class style so จำเป็นต้อง split class style so จำเป็นต้องใช้วิธีนี้เป็น array หรือไม่มี array so ใช้ฟังก์ชันข้างในนี้แบบ if class name ถ้าเกิดว่ามี class name variable ไปข้างในนี้และ if array is array class name check if class name is an array so if is an array do something else ถ้าไม่มี array ไม่เป็นไรเขียนแบบนี้ก็ได้ alright so do something
so we want to for each element in class name append class and attribute so เขียนว่า for let I equals to 0 I initialize the variable I is less than class name dot length I plus plus le set attribute or element dot set attribute le class name increment the index le attribute I ด้วยอันนี้ทั้งสองด้วยกัน so class จะอยู่กับ row style อยู่กับ border pixels และข้างล่างมี return element so ถ้าเกิดว่าจะ save นี้เราจะเห็นว่ามี div class row style border 2 pixels red awesome so ถ้าเกิดว่าผมอยาก append นี้ข้างใน div ข้างใน root dot append that's it so root ตัวนี้มี append create element แบบนี้แล้วครับและถ้าเกิดว่าเขียน console.log root มี container ที่นี้และข้างใน root ข้างล่าง root มี row style border และข้างใน row ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรข้างใน blue element ที่นั่นครับ so let's start building out เราจะเริ่มสร้างทั้งหมดนี้ด้วยครับSo I'm going to get rid of this or comment that out. Let const div row or div header me create element div then me class row let me const div header let's call this row let's call this call1 call let me call 2 เพราะว่ามี2 column มี column ที่นี้และมี column element ที่นี้ครับและอยากเพิ่ม text end ในเบอร์2 text end และมี element task tracker so const h1 header create element h1 และ const h1 header text equals to document dot create text node อันนี้ไม่เปลี่ยนไป task tracker so h1 header dot append h1 header textและthis is our titleและจะสั่ง button So in our header, we can do div call header 1 dot append h1 header และ button ของเราครับคือคล้ายๆกัน const h1 header all of this copy นี้ได้ครับและเปลี่ยนไป h1 ถึง button และเปลี่ยนไป task tracker to add and close and div header call 2 dot append button header okay let div header row dot append div header call 1 let div header call 2และหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับหลังจากนั้นจำเป็นต้อง root dot append div header row and there we go we have our add close แต่ข้างบนไม่เพิ่มลืมเพิ่ม btn class และ btn info and there we go there's our task tracker so much more concise much smaller easier to read มีแค่ function ข้างบนและมีแค่ component แค่นั้นครับ so now moving forward ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้าง element ที่2ครับเป็น
form ใช้วิธีเหมือนกันแบบนี้ครับ so it'll be much easier to build out the form in the future so แค่อยากแสดงว่า refactor นี้อย่างไรครับและถ้าเรามีคำถามในอนาคตเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและถ้าเรามีคำถามอื่นๆเขียนได้ครับ alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody